Mae wedi bod yn flwyddyn anhygol i'r bocswyr o grymych Iowan a Brodyr Croft wrth iddyn nhw ennill llwyth o fedalau mewn pencampwriaethau dros y byd. Ac yr uchafbwynt oedd cael yr alwad yn ddiweddar i fynd i gynrychioli Cymru yn y Gemau'r Gymanwlad. Ffeindio ni mas o bod ni wedi cael ei dewis i Tîm Cymru. Oedd e'n teimlo special iawn. Moment proud iawn i cael ei gwybod a wedyn pryd oedd hawl ni gweud wrth pawb wedyn, oedd hwnna'n special iawn hefyd. My husband and I are both really proud of them. We hope they get this far. We're really pleased that they have, and it's nearly there. Nes i ddechrau fforddi'r bois am nhw rhyw 8 blwyddyn. Mae'n clwb rygbi crymych, a wnaethon nhw cadw warau rygbi da ni nes nhw'n rhyw 14. Cyn mynd mlaen i benderfynu gadael rygbi, i nhw gael concentrato'n fwy ar y bocso. Wyn i gwybod y Commonwealth Games oedd y uchelgais yn 2014 pan wyn i watcho Gemau'r yn Glasgow. A sgwn i sut mae'r paratoadau'n mynd. Fi wedi gwneud y European Under-22s mwy gynnar yn y blwyddyn, ble oedd ddwy ni wedi cael medal arian. Senior Europeans, major cyntaf y ddwy ni. Oedd e bach yn step up a wedi ddwy ni wedi dod ffordd da medlau. Ni jyst wedi dod nôl o Tenerife. Oedd hwnna'n camp galed iawn, lot o rhedeg a bocsio fyna. Oedd e'n neis achos wych chi ddim yn cystadlu. Chi gallu cysgu gwell at nos. A gan fod y ddau yn ymladd mewn pwysau gwahanol, snam gobaith iddyn nhw gwrdd yn y sgwar. Mae Iowan bach mwy strict na fi achos oedd naturally byti 2 kilo rhwngddyn ni. Dwi'n meddwl 4 kilo sydd rhwng y weight categories ni. So mae rhaid Iowan ffeindio extra 2 kilo o rhywle i colli. Mae fe'n galed achos ni'n ffit iawn barod a sim lot o pwysau i colli, ond mae fe'n neud y dda gyda meal preps a stwff fel la. Ac efo'r llwyddiant diweddar, mae yna dipyn o hyder ar gyfer y gema. Dwi'n gwybod fod y ddoi ni digon dda. Ni wedi dangos hwnna blwyddyn yma. Mae fe jyst byti troi lan a bocso fel ni gallu a jyst bod yn confident pan ni na. Definitely mae fe'n realistic iawn. Dwi'n teimlo'n ffit iawn yn barod, felly 6 wythnos galed nawr, gweithio galed, a bydd erbyn y gema, bydd ni'n barod i mynd. Ac efo 20 diwrnod i fynd, mae yna dipyn o gyffro yng Brodyr Croft. Di dechrau dod yn mwy realistic nawr ar ôl pigo lan kit ni, gweld y kit i gyd, gweld pawb yn gwisgo'r kit y holl tîm. Ti'n bod i cynrychioli Cymru, eto bydd hwnna'n special iawn. I clywed hyn lan fy hadau gael ei chwarae y podium yw uchelgais pob athletwr yn y gemau o Cymru, fel breuddwyd. Gobeithio, bydd teulu gallu dod lan, pobl gallu dod i gwylio ni, cymryd mewn y profiad gyda ni hefyd.